Nyob zoo na, hnub no kuv tuaj mus yos zoo na, tib leeg xwb na, tuaj mus yos zoo ua si na. Sov kawg li, tsis ntev puag nram no tuaj li, puag nram no tuaj mas sab tiag tiag li. Mus yos hav zoov ua si na, tib leeg xwb na, tsis muaj leej twg li. Lawv mus ua zog tas thiab ces tshuav yus ces tuaj mus yos hav zoov ncig hav zoov ua si na. Kuv tib leeg xwb no na. Kuv yuav nce phab nram no los puag pem yav ntsis koob siab pem no na. Kuv tuaj mus ua si tuaj ncig yos, tuaj noog ncig hav zoov ua si na. Kuv muaj leej twg xav mus yos hav zoov li kuv thiab, kuv tib leeg tiam sis xav mus yos hav zoov dhau ces tib leeg no kuj tuaj mus thiab. Tib leeg xwb, tib leeg tuaj mus yos hav zoov ua si na. Kuv thiab peb mus yos hav zoov seb puas muaj nas muaj noog tuaj tua ua si na. Tib leeg xwb, tim no tej twb muaj hav zoov, hav zoov xwb na. Fab ua luaj li thiab, yuav mus puag pem yav ntsis roob pem tiam sis mas tsis muaj ib txoj kev mus li na. Phob fab xwb na. Peb mus yos ua si na, nej nrog kuv thiab peb mus ua si na. Tib leeg xwb no na, tib leeg. Peb mus txog puag no tej na, tej tej tsis muaj nas muaj noog li na, hav fab li hav fab xwb. Ntshe txog no ces ntshe yuav tau phob fab xwb na. Fab tiag tiag li, hav fab li no xwb na, fab tshaj li, fab li ces tib leeg no kuj yuav mus na, mus ncig ua si, los ncig tib noog na. Fab fab ces no xwb na, nyob zoo nej sawv daws na, muaj sij hawm no nej tuaj peb mus yos ua si na.